Witam serdecznie starych obecnych tego kanału, a także gości. I tak samo cześć wszystkim miłośnikom historii, szczególnie historii Wschodu albo Wielkiego Księstwa Litewskiego. Przyszedł czas powiedzieć trochę o narodach Wielkiego Księstwa Litewskiego i wyzwaniach religijnych. Zaczniemy od tego, że Pierwsza Rzeczpospolita była bardzo tolerancyjnym krajem w sensie religijnym i narodowościowym. To bardzo tolerancyjny zespół, otwarty do innych religii i wyznań, bo przede wszystkim Rzeczypospolity byli katolicy, ale również prawosławni, w tym grekokatolicy później, aczkolwiek też byli protestanci, Niemcy, niektórzy kalwiniści wśród Litwinów, Rzymajtów i na Białorusi. Byli też muzułmanie sunnici wśród Tatarów, byli oczywiście Żydzi i inne odłamy protestantyzmu, a również herezja ariacka też była spotkana w pierwszej Rzeczypospolitej. Więc Rzeczpospolita, jak objednanie dwóch narodów, pojawiło się w XVI wieku i później powstał traktat Unii Brzeskiej. Więc dlaczego Rzeczpospolita obojga narodów? Czyli była postrzegana dwa narody. Pierwszy to Polacy, drugi to Litwini albo Rusini. Czy Litwini i Rusini to jeden naród? No, w pewnym sensie tak, ponieważ na przykład magnaty dynastii Paców albo Sapiegi uważali sobie za Rusinów, albo tak samo o Litwinach. Częściej pisali nawet jak Litwini o sobie. Rod Ostrowskich był rodem Rusinów, a nawet Jeremiej Wiśniewiecki był Rusinem. I od narodów Rusin powstali dzisiejsi Białorusi i Ukraińcy, a Litwiny bałtyckie, czyli Żamojty, to dzisiejsze Litwiny. Czyli Litwin to określenie państwowej przynależności, a narodowość to Rusin. Każdy, kto był ruskim człowiekiem, ale to nie oznacza Rosjanin. Na przykład narracje rosyjskie z tego korzystają, czyli każdego określają jako ruskiego człowieka, a przecież Ruś, jak Ruś Kijowska, istniała zadolgo do Rosji, czyli Rosji wtedy nie było. Ruś Kijowska nie do końca była Ukrainą, ale tym bardziej nie była Rosją. Więc zwrócimy do religii i teraz kontynuuję ten temat, bo w Kijowie od czasów od X i XI wieku istniała swoja metropolia. Metropolie kijowskie to w większości byli Grekami i Ruś Kijowska, a później po pierwszych najazdach Mongolów i po przegranej, Rusini przegrali pod Kalką, w bitwie pod Kalką Mongolami i duża część tej Rosji północno-wschodniej była zajęta przez Mongolów albo tylko Mongolów, jeżeli bądźmy szczerzy. Więc Ruś Kijowska, dynastia Rurikowiczy później panowała w Halicko-Wolyńskiej Rusi i na Podoliu. Również częściowo panowała w Księstwie Polockim, czyli dzisiejsza Białoruś, ale tam już władzę przyjęli Litwiny i dynastia Giedyminowicz potem. Część Rurikowiczy została panować w Moskwie i miasto Włodzimierz było, czyli ze wschodu od Moskwy wtedy ważnym. I to już było zupełnie inne państwo, bo oni podporządkowali się Mongolom całkowicie, płacili haracz, wojsko służyło Mongolom. I tylko w XIV wieku, pod bitwie na Polu Kulikowym, tak zwanym w Rosji, to Rosja wyszła z, jakby powiedzieć, z mongolskiego panowania, ale nie do końca, bo systema rządów została mongolska i dużo tatarskich rodów bojarskich panowało wtedy w Rosji. Rosja już była zupełnie innym krajem. Co do Rusi Kijowskiej, to ona przez który czas przestała istnieć jak forma państwa, natomiast naród ten nigdzie nie zaginął, a istniał. Czyli Ukraińcy to naszczadki Rusinów trochę zmienione, tak jak Białorusiny. Więc w Rusi Kijowskiej, w Kijowie istniała metropolia, za czasów galickich kniedziej metropolia w Kijowie istniała, wbrew temu, że Kijów był zniszczony Mongolami i tam prawie nie zostało mieszkańców. Jednak metropolia kijowska istniała i w Wielkim Księstwie Litewskim, i na przykład Jeremij, tam Cyryl I i inni metropolici kijowscy, oni szli ze swojej misji na tereny Wielkiego Księstwa Litewskiego. Potem metropolit Maksym w końcu XV wieku uciekł do Moskwy i tak szczerze mówiąc to nie moskiewska cerkiew podporządkowała Ukrainę, a wręcz przeciwnie, na odwrót, czyli metropolia kijowska panowała w Moskwie wtedy. Kiedy Moskwa już pozbawiła się Mongolów i za czasów Iwana III, Wasilia II, już metropolici zostali we Władimirze i w Suzdali, w tych miastach, a później w Moskwie. A w Kijowie zostali inni. I te z Kijowa, oni należeli do Wielkiego Księstwa Litewskiego, a potem do Rzeczypospolitej. Czyli te prawosławni ludzie z Ukrainy i część z Białorusi, to byli prawosławni Rzeczypospolitej, a prawosławni mieszkający w Moskwie już pełnili zupełnie inną funkcję. Kontakty między nimi jakieś jeszcze istniały, ale do rzeczy można powiedzieć, że wszystkie te metropolity, oni byli albo Grekami z Wizancji, albo później Bułgarami. Bułgarzy, Macedończycy też tam byli. I później metropolity kijowskie już byli od pochodzenia albo mieszanki bułgaro-ukraińskiej,
a w Moskwie też powstawali swoje. Chociaż nie Grecy w Moskwie istniali długo, tam nawet za Iwana II, Iwana IV, bo Iwan IV, czyli Gróżny, sam miał korzenie greckie od dynastii Paleolog. Więc Unia Brzeska była podpisana w końcu XVI wieku i miała pod sobą, jakby miała za cel, za zadачą połączyć lud prawosławny z katolickim, te narody. Częściowo to się udało, a częściowo nie, ponieważ metropolia już nie zależała od Moskwy, częściowo tylko od Greków, ale Greków prawie nie istniało swojego państwa, ponieważ Wizancja była zniszczona przez Krzyżaków, a później przez Turków i tak można było to wzmocnić na terenie Polski. Natomiast przed Unią Brzeską jeszcze istniała Unia Florentyjska, która już łączyła kościoły katolicki i prawosławny, ale ona się jakoś nie udała w tym widzie, w którym była początkowana. Więc Unia Brzeska miała też te owoce późniejszych wojen polsko-ukraińskich, czyli powstań kazackich narodu ukrainnego, bo słowo Ukraina już istniało i to byli Rusini mieszkający na Ukrainie. Oni byli prawosławnymi. Więc część ludzi z Galicji i z tych zachodnich terenów Ukrainy, które wtedy się nazywało nadal Ruś, w mapach to można zobaczyć, oni przyjęli grekokatolicyzm. Natomiast kazacy i ludność rusińska z Kijewszczyzny, ze wschodu Podolia, ona częściowo tym przyjęła, częściowo nie. Tam już wtedy działali agenci rosyjskie, czyli moskiewskie, którzy burzyli tą ludność przeciwko katolikom Polakom. A na Białorusi było spokojniej, natomiast podczas powstania Naliwajki, Sewieryna Naliwajki, kozaka, który żył zadługo do Chmielnickiego, też część białoruskich chłopów wspierała to powstanie i istniało zupełnie inne powstanie na Witebszczynie, czyli na kresach północno-zachodnich Rzeczypospolitej. Pod Witebskiem było zabite nawet kilka człowiek grekokatolików i na Smolęszczyźnie nie wszyscy też sprzyjali temu. No tutaj też miało miejsce, jakby to powiedzieć, śmiesznie to brzmi, ale rosyjska propaganda wtedy, bo rosyjski metropolit też chciał mieć wpływy w Wielkim Księstwie Litewskim, wbrew kijowskiemu metropolitu. A tutaj mu się udało przeciwić się też Polakom katolikom. Dlatego wtedy w rosyjskich, moskiewskich letopisach nawet słowo izuit oznaczało czegoś źlego. Powiem, że najwięcej działali z misją katolicką wtedy akurat izuici na Kresach Wschodnich. Czyli ta walka trwała. Natomiast z protestantami i kalwinistami, których też dużo później powstało wśród magnaterii Wielkiego Księstwa Litewskiego, wielkich problem nie było. Byli akurat niektóre nieporozumienia i przepychanki na terenach Prusji, Pomieranii albo nawet w Toruniu między protestantami i katolikami, ale takich zdarzeń jak Noc Warfolomejewska nigdy się nie spotkano w historii Polski. Czyli Polska to pierwsza Rzeczpospolita, to bardzo tolerancyjny kraj i jakby nie było, ogólnie ludzie dobrze żyli w tym organizmie i jeszcze bardzo różnorodni byli w Wielkim Księstwie Litewskim, czyli ludzie się nie dzielili według narodowości, uważali sobie i za Rusinów, i za Litwinów, a nawet za Polaków, bo po polsku często mówiono, wbrew temu, że tam był dialekt starobiałoruskiego, rusińskiego, pisali niektórzy po polsku albo w języku latynie. Więc życie w I Rzeczypospolitej i tak nie miało wielkich problemów na tle religijnym, ale Unia Brzeska, wbrew temu, że była dobrym pomysłem, to tak naprawdę pobudziła pewne problemy i nieporozumienia między różnymi religiami. To jest spojrzenie z punktu wzoru też człowieka wschodniego, z punktu wzoru mieszkańców Wielkiego Księstwa Litewskiego. Jeżeli uważacie inaczej, to proszę napisać w komentarzach albo napisać swoje propozycje, jakby widzieliście by tą Unią Brzeską, Florencyjską. Być może warto było kiedyś w przyszłości w Polsce zawarć podobne unie cerkiewne, bo my w Polsce mamy dużo prawosławnych, jak wśród mieszkańców Podlasia, tak i wśród niektórych ludzi ze wschodu na Ukrainie. I żadnych konfliktów na tym tle nie ma, bo teraz mamy inne czasy, ale jednak Polska zawsze była wielokulturowa i wyznaniowa. Dzisiejszy twór polski, jak sam Norman Davies mówił, jest częściowo sztuczny. Ja natomiast uważam, że żyjemy po prostu w Polsce piastowskiej, a ja jestem miłośnikiem Polski Jagiellońskiej. No i ta Polska Jagiellonów z Wielkim Księstwem Litewskim, z Kresami Wschodnimi jest po prostu bliżej mojego sercu. A jak wam, to możecie napisać to w komentarzach. Dziękuję i do zobaczenia.